So, ngayon, gagawa kami ng... Ha? A few moments later. So, ngayon, napag-tripan namin mag-whisper challenge. Ay, ako game. Walang narinig si Alanis ngayon kasi nga, ganun yun. Ano yung sabi ko? Ha? Ang pangit mo. Ang baho mo. Wala. Game. So, unang sentence ay... Bilisan mo naman! Ano ba? Game. Usong. Uso? Usong. Usok? Usok. Usok? Nabapas? Ay, oo, narinig ko pa rin. First sentence. Kalabit ng kalabit. Kalapit! Kalabit Kalabit! ng Oo. kalabit. Kalabit ng kalabit? Si Alabit. Ano? Si Alabit. Salamin? Si Alabit. Salabit? Si... Bakit? Kalabit ng... Kalambag? Kalabit. Kalampeg? Ano? Kalabit. Kalambit? Kalabit. Kalabit? Ng... Kalabit ng? Kalabit. Kalabit ng kalabit? Si... Si? Alabit. Alabet? Alabit. Kalabit ng kalabit? Si Alabit. Si Alabet? Naman. Tama. So, kaya ako naman. Notebook. Notebook. Tumpot. Ano? Notebook. Tukmol. Sabihin tayo. Notebook. Notebook. Utot mo. Ano? Notebook. Putol. Note. Katol. Notebook. Notebook. Tudbot. Dahan-dahan. Notebook. Toad. Ano? Notebook. Book. At. Ah? Ano? Notebook at. Notebook. Tat. Ano? Book. At. At. Aklat. Atat? Ano? Aklat. Aklat. Mamaya. Ano? Mamaya. Mamaya. Mamamanikan. Mamaya magpapabili. Mamamanikan. Mamamanikan. Ano? Mamamanikan. Mamamanikan. Si Aman. Si Apa. Si Aman. Sa kambal. Si Aman. Si Amat. Aman. Apat. Aman. Apat. Aman. Amal. Aman. Ambak. Aman. Kambal. Aman. Aman. Ambag. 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 Aman. Ano? Baho mo. Naintindihan ko yan. Aman. Man. Bat. Man. Man. Pat. Man. Pat. Man. Mat. Man. Malamang. Mayama. Malamang. Malamang. Sa harap. Sarap. Sa harap. Sa harap. Ulit. Okay. Mamaya'y Mamaya. mamamanikan Mamamanhikan. si Aman. Si Ama. Aman. Aman. Sa mayamang. Sa mayabang. Mayamang. Mayamag. Sa mayamang. Sa mayabang. Sa mayamang. No point.
points pa din si Alani. Uy, tama ko kanina. Ay, tama pa yan. 1-1. Ay, 2. Uy, 1 ka lang din. Okay. Pwede mo. Hindi. Hindi. Binasa ko eh! Ah, okay. Okay. Siopaw. Ano? Siopaw. Super? Ano? Siopaw. Ulit? Siopaw. Siopaw. Shop. Pau. Pau. Siopaw. Siopaw. Siomay. Ha? Siomay. Siomay. Siopaw? Ano? Siopaw. Siopaw? Siomay. Lomay? Siomay. Ano? Siomay? Oo. Siopaw. Siomay. Suman. Panumpit? Ano? Suman. Ano? Suman. Suman. Luma? Suman. Lumat? Suman. Ano? Su. Tu? Pat? Ano? Ano tupat? Suman. Dalan? Su. Ku? Hindi. Su. Tu? Su. Su. Chu? Su. Ano? Suman. Supat? Suman. Ano? Suman. Suman? Ma? Man. Man? Suman? O, yun. Ang hirap ng sa'yo. Hindi ah. Hindi ko alam pa nagsasabi mo. May word ba yun? Okay. Ngipin? Ipit. Ngipin? Lipit. Ngipin? Limit. Ngipin? Uy, bawal yun. Lipit. Ngipin? Limit. Limit. Ga- Limit ka. Ngipin? Ngipin? Lipit. Ngipin? Limbit. Ngipin? Ano? Ngipin? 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 Libre. Ngipin? Lipit. Ipin. Ipin. Ngipin? Ang nangangailangan. Ang Ipin ang. nanganga- Ipin ang. Ipin ang nangangailangan. Nangangagat. Nangangailangan. Nangangain. Nangangagat. Nang-a-a. Nanganga. Langan. Nangangalang. Nangangailangan. Nangangailangan. Dahan-dahan. Nangangalang. Tama ako sa nangangalang. Nangangailangan. Ano? Nangangailangan. Nakakahiya. Nangangailangan. Nangangailangan. Nakakagat. Nangangailangan. Nakakahiya. Nangangailangan. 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 Lalangin. Nangangailangan. Sabi mo, lala. Na. Nanga. Nanga. Nga. Langan. Nangangalakad. Nangangailangan. Hindi ko maintindihan. Nangangailangan. Ayoko na. Nangangalakad talaga. Nangangailangan. Ano? Kasi naintindihan ko na lalala. Gulat ako. Okay na? Okay. Bumili. Wait lang. Ano? Bumili ako Bumili ako ng bituka. Ng bituka. ng pintura Bituka. ng Bituka. pintuan. Bituka. Pintura. Bituka. B. Tu. Lu. Tu. Lu. Tu. Tu. Ka. Ka. Wait, alam ko na ito. Bumili ako ng bituka sa botika.